Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, berkat taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala, hari ini kita kembali bisa hadir di majelis taklim kita ini. Mudah-mudahan kita diberikan Allah taala ilmu yang bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Pelajaran kita menyambung tentang sirah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atau sejarah hidup daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabat, orang-orang yang hidup di sekeliling Rasulullah. Penting bagi kita untuk menghidup-hidupkan kembali pelajaran sejarah Nabi dan sahabat-sahabatnya. Artinya perlu kita mau ulang-ulang kembali, mempelajari kembali. Di antara penyebabnya karena memang sangat kurang pengetahuan kita. Tapi ada kita mendengar kisah Rasulullah. Siang malam kita banyak mendengar kisah sinetron. Kalau kisah sinetron atau kisah perjalanan artis siang malam ke telinga kita, yang sementara kisah Rasulullah kurang. Padahal penting benar kita mengetahui kisah Rasulullah dan sahabat-sahabat. Di antaranya adalah manfaatnya yang terpenting. Nabi kita memadahkan bahwa kaina umat sidin ini, agama Islam ini akan terpecah belah. Dalam satu riwayat itu sampai 73 golongan. Lain-lain, Islam berataan tapi lain-lain. Di dalam hadis itu disebut oleh Nabi, ujar Nabi, Yahudi itu terpecah belah kepada 71 golongan. Nasrani sesudahnya umat Nabi Isa terpecah kepada 72, bertambah artinya sudah golongan. Kemudian umatku sendiri akan terpecah belah kepada 73. Jadi makin bertambah aja, untuk 71 Yahudi, 72 Nasrani, 73 agama Islam. Tetapi bukan sekadar perpecahannya itu aja yang bisa dipadahkan Nabi. Tetapi sebenarnya nang maulah takutan kita sambungan hadis itu, kulluhum finnar illa wahidatan. Nang 73 itu ujar Nabi barataan masuk neraka kecuali satu golongan. Nah ini nang maulah kita takutan. Kadang nang barataan masuk surga tuh kada nang ke 73-nya masuk surga kada, atau 70 berapa masuk surga, sekian masuk neraka kada. Barataan masuk neraka ujar Nabi kecuali satu. Artinya nampak 72 masuk neraka. Satu golongan aja nang masuk surga. Nah lalu ketika sahabat bertakun, nang mana wahai Rasulullah kaina nang masuk surga di antara 73? Jawaban Rasulullah, ma ana alaihi wa ashabi. Nah ini kata-kata Nabi, ma ana alaihi wa ashabi, yaitu golongan yang sesuai dengan keadaanku dan sahabat-sahabatku. Golongan nang maniro Nabi dan sahabat-sahabat. Bukan sekadar golongan nang mengambil Quran dan hadis lalu mengamalkan Quran dan hadis. Kenapa? Karena ke-73 golongan itu dasarnya berataan Quran hadis. Tetapi kenapa maka 72 sesat? Cuma satu nang bujur. Karena nang 72 itu mengambil Quran dan hadis lalu memaham dengan pahaman seorang.
Lalu lain-lain, Qurannya sama aja, hadisnya sama aja, pahamannya lah nang berbeda-beda. Menurut ini kayak ini cara mengamalkan ayat ini atau mengamalkan hadis ini, menurut ini kayak ini. Lalu masing-masing merasa pambujurnya, masing-masing menyalahkan. Padahal nang bujur siapa? Memaham Quran lawan hadis. Nang bujur tuh Nabi lawan sahabat-sahabat Nabi, karena mereka adalah murid-murid daripada Rasulullah. Jadi di sini tadi kembali manfaatnya kita belajar sirah nabawiyah, belajar sejarah Nabi dan sahabat-sahabat supaya kita lebih mengenal Rasulullah dan sahabat-sahabat, lebih tahu kisah perjalanan hidup Nabi dan sahabat supaya kita contoh. Kayak inilah sebenarnya mereka orang-orang nang bujur mengamalkan Quran lawan hadis. Bukan sekadar kita ambil Qurannya, kita ambil hadisnya lalu kita paham-paham seorang. Nang lain pahaman kita lawan Nabi, lain pahaman kita lawan sahabat. Nang bujur kayak nata adalah nang digawi Nabi. Walau bujur para kita ayatnya ini, hadisnya ini, cuma Nabi kata kayak itu memaham ayat itu, berarti nang salah bukan Qurannya, bukan hadisnya, tapi pahaman kita terhadap Quran lawan hadis. Kita memasuki sudah tentang mulai memasuki peperangan, kisah peperangan Rasulullah. Dan ini salah satu bagian daripada kisah perjalanan sejarah Nabi dan sahabat-sahabat. Dan di antaranya mengalami masa-masa peperangan. Dan ini bagian yang perlu kita pahami juga, bahwa ini bagian daripada perintah Allah, bagian daripada gawian Rasulullah. Nah, jadi kadang sakadar damai-damai aja Islam tuh. Islam itu memang dari satu sisi agama damai, mencintai perdamaian. Tetapi ada masanya berperang, ada takutan juga berperang. Jadi kada sakahandak kurang artinya agama Islam tuh kada nang siapa nang berkuasa kita mengalah terus, kada ada masanya di perintah Allah. Jadi makanya orang-orang nang kada Islam, kita memandang orang-orang di luar agama kita selain daripada agama Islam itu terbagi-bagi, kada sama. Orang non muslim itu pandangan kada sama. Di antaranya ada yang disebut dengan kafir harbi. Jadi memang secara umum orang kafir itu macam-macam. Ada kafir harbi ngaranna. Ada juga yang disebut kafir zimmi. Ya kalau lah jadi lain-lain kan nanti. Jadi kita mesti tahu nang mana ini. Nah, jadi salah satunya tadi ada jenis kafir harbi ngarannya. Kafir harbi itu kafir nang disuruh kita berperang lawan mereka. Dan di antara penyebabnya suruhan Allah berperang itu karena mereka berdahulu zalim terhadap orang Islam, terutama benar karena mereka itu kada riba, kada senang melihat kemajuan agama Islam. Orang-orang yang hendak menghancurkan agama Islam, padahal agama Islam ini adalah agamanya Allah Subhanahu wa taala. Nah, orang-orang yang menghalangi agama Islam, menghalangi agama Allah, itu hukumnya kafir harbi. Nah, disuruh berperang dan terjadilah peperangan. Jadi Rasulullah di dalam menyebarkan agama Islam itu macam-macam caranya, di antaranya tadi dengan dakwah nang sembunyi-sembunyi, ada masanya kayak itu, ada dengan dakwah terang-terangan, ada masanya bakalah terus, tetapi ada masanya disuruh bangkit melawan. Jadi kalau nang bakalah kayak apa aja disakiti, kada mau melawan, itu sudah juga pernah dialami semasa di Mekah. Nah, sekarang kita sudah mulai memasuki masa kekuatan agama Islam. Nah, disuruh pulang berjuang dengan harta dan dengan nyawa. Bi amwalikum wa anfusikum, dengan harta dengan nyawa. Ini pelajarannya gasan kita kayak itulah seharusnya kita nang bujur. Artinya orang Islam nang bujur adalah orang Islam nang berjuang memajukan agama Islam. Kada nang sekadar memeluk agama Islam lalu beribadah sesuai dengan tuntunan agama, kada sekadar itu. Tetapi tugas kita adalah makalahan memajukan agama Islam.
Kadang sakadar imbah sudah membaca 2 kalimat syahadat sembahyang, zakat, puasa, zakat, haji, tuntungannya sudah. Kada tahu urusan agama Islam maju kah mundur kah dikuasai orang kah dijajah orang, kada peduli kita, kada kayak itu. Dan ini pelajaran daripada kisah Rasulullah lawan sahabat. Dan ini nang kurang benar kita. Orang Islam banyak kada peduli lagi lawan agamanya. Bahkan ma'amalakan gasan saurang gin kada jauh berusaha memajukan agama Islam. Inya saurang tuh kada peduli dengan agama Islam. Banyak benar orang wahina. Sambahyang kada diurusinya, puasa kada diurusinya lagi, artinya inya saurang dah. Dan maksiat sakahandaknya dilanggar jauh benar daripada berusaha memajukan agama Allah. Padahal tugas kita kayak itu. Tugas kita bukan sekadar ma'amalakan, tetapi harus berjuang memajukan agama Allah. Litakuna kalimatullahi hiyal ulya wa kalimatul ladzina kafaru hiyas sufla. Kayak apa supaya kalimah Allah, maksudnya agama Islam ini hiyal ulya, inilah yang paling tinggi. Kemudian dan kalimahnya, agamanya orang-orang nang kafir itu ya sufla, itulah nang rendah. Nah, lalu terjadilah tadi peperangan-peperangan karena memang Allah memerintah, diizinkan Allah. Cuma nang pertama-tama nang diulah jadi kafir harbi, yaitu kafir Quraisy. Bukan nang lain, nang pertama-tama. Jadi nang pertama kafir harbi di dalam agama Islam itu artinya kafir nang disuruh Allah perangi, kafir Quraisy. Itu pamulaan. Walaupun kayaknya melebar ke lain. Nah, di antara penyebabnya ya orang kafir Quraisy ini bebawaan lawan kafir-kafir nang lain memerangi Islam, maka bertambah-tambahlah kafir harbi. Cuma pamulaan benar Quraisy. Padahal itu suku daripada Rasulullah sendiri, kan Nabi orang Quraisy juga. Nah, tetapi kayak itulah karena mereka nang memusuhi pertama-tama lawan agama Islam, maka mereka lah nang ditetapkan Allah sebagai kafir harbi. Kebanyakan kita lah orang Islam kayak itu, amunnya mengisahkan tentang perang atau membicarakan tentang peperangan di dalam agama Islam. Itu kebanyakan orang Islam mungkin mengetahui perang yang pertama di dalam agama Islam itu perang Badar. Padahal kada. Perang Badar itu adalah perang yang ke-9. Artinya nomornya jauh, ada 8 peperangan sebelum perang Badar. Nah, cuma karena kekurangan pengetahuan kita, tadi kita mengira kenapa pemulaan perang Badar itu perang Uhud. Nah, kata tahu kita kayak itu aja ta. Padahal kada kayak itu sebetulnya, dan ini perlu kita mengetahui. Ujar Sayyidina Ali Zainal Abidin, anak daripada siapa ya? Sayyidina Husain. Sayyidina Husain anak daripada Sayyidina Ali. Jadi ini cucu nilah oleh Sayyidina Ali, buyut oleh Rasulullah. Sayyidina Ali Zainal Abidin ngaran sidin. Ujar sidin, kami para tabi'in dilajari oleh abah-abah kami, sahabat. Kami dilajari oleh abah-abah kami tentang peperangan-peperangan Rasulullah sebagaimana kami diajarkan Al-Quran. Artinya abah-abah bubuhan sahabat itu anak-anak nang kada sampat bertamu Rasulullah, dan bahkan kada sampat berjuang bersama Rasulullah. Itu selain dilajari Quran supaya bisa membaca Quran, paham suruhan dan larangan Allah di dalam Al-Quran, itu dilajari juga kisah seluruh peperangan-peperangan Rasulullah. Jadi jaka kayak kurikulum orang sakulah waina tah nya kada datang lagi sakulahan resmi nang kayak kita waina. Abah melajari anak gitu aja kada ada lagi sakara kawadi kada ada sakulahannya. Masing-masing aja melajari anak. Cuma kurikulumnya sekalinya kada banyak, 2 aja. Pertama Quran, nang kedua peperangan-peperangan Rasulullah.
Jadi sejarah Rasulullah secara umum, tetapi secara khusus peperangan Rasulullah. Bahwa agama Islam itu penuh dengan perjuangan. Kada gampang artinya untuk memajukan agama Islam. Tetapi kita ini adalah supaya kita memahami juga orang-orang kafir terutama adalah nang kada katuju lawan agama Islam. Itu mah anggap artinya memandang agama Islam itu sebagai agama nang keras, nang katuju berperang, anggapannya kayak itu. Lalu itu tertanam di hati orang Islam sendiri, seakan-akan itu adalah aib. Lalu orang Islam sendiri banyak kadewani atau takutan, termasuk ulama-ulamanya kada hendak berbicara tentang peperangan-peperangan di dalam agama Islam. Jadi hendak menepis anggapan orang tadi bahwa Islam itu kada kayak itu, kami kada katuju berperang, kami katuju damai, seakan-akan itu. Lalu hilanglah bagian daripada sejarah Islam tentang peperangan itu bagian daripada agama Islam. Jadi kita harus seluruhnya lah agama Islam itu kada perlu dibagi-bagi, disembunyikan sapaleh, dikisahkan sapaleh. Dan bahwa anggapan orang kafir di dalam Islam peperangan itu adalah aib itu kada bujur. Bahwa peperangan di dalam agama Islam itu penting dikisahkan sebagai satu pelajaran berharga gasan kita. Nang manfaatnya saling banyakan. Sebagai contoh misalnya lah hendak perbandingan gitu nah. Kita kada perlu jauh-jauh. Kita sejarah bangsa Indonesia aja. Kita ada berisian Hari Pahlawan. Kita ada berisian pahlawan-pahlawan nasional. Bahkan disebut oleh tokoh-tokoh nasional, bangsa yang besar adalah bangsa yang menghargai pahlawan, jasa pahlawan-pahlawannya. Artinya peperangan kita itu kebanggaan bagi kita, pahlawan-pahlawan itu, atau satu aib bagi bangsa Indonesia. Bangga kita berisian pahlawan-pahlawan, orang-orang nang wani mati membela kemerdekaan Republik Indonesia. Ini negara aja, nyar negara. Amun orang-orang yang membela agama, bang kenapa maka kita anggap aib? Jadi ada ulama-ulama yang sedikit kada pernah mengisahkan. Bahkan baulah acara Islam damai, Islam itu indah. Karena bila berpandir masalah perang, kayaknya kita dianggap teroris, kayaknya kita dianggap inya tapangaruh lawan orang kafir. Tadi nang maulah image sebenarnya pemikiran di dalam hati manusia bahwa agama Islam itu agama kasar, keras, banyak peperangan, kemudian kayak perampok dan sebagainya. Kada kayak itu tah. Perang itu adalah sesuatu yang penting. Jadi makanya tadi secara khusus ujar Sayyidina Ali Zainal Abidin, kami dilajari oleh abah-abah kami, artinya kami barataan sahabat-sahabat ini bila berisian anak itu dikumpulkan anak dilajari kisah satu demi satu, sebagaimana Quran dilajari surah demi surah supaya hafal. Mulai qul a'udzu birabbin nas dibacakan, diulang-ulang, dijaga akan anak saikung-saikung sampai hafal. Sudah hafal barataan, pindah ke qul a'udzu birabbil falaq, pindah ke qul huwallah, terus saja sebanyak-banyaknya. Nah kayak itulah juga satu persatu persis kayak itu. Sebagaimana mereka melajari Quran dengan rinci, maka mereka pun melajari peperangan Rasulullah dengan rinci. Kalau kita mempelajari perjuangan tadi pahlawan-pahlawan, maka timbul bahasa orang ini patriotisme, ngarannya jiwa kita untuk membela negara. Kayak itulah sebenarnya peperangan di dalam agama Islam itu akan menimbulkan semangat jihad kita membela agama walau dengan cara sendiri. Adapun orang nang teroris itu orang nang sesat, orang nang tak salah. Karena kita harus tahu bahwa nang ngaran perang tadi lawan kafir harbi. Amun nang di negara kita nang kada ada kafir harbinya ini, nang ada kafir zimmi, apalagi lawan orang Islam juga, lalu dibom itu orang sasat, itu kada kawa diulah contoh. Cuma paling kada kita tahu, ini zamannya berjuang dengan apa? Nengaran dengan harta dan tenaga, kada mesti berperang, cuma berwani kita mengorbankan harta lawan awak bi amwalikum wa anfusikum. Sekarang dengan ini zamannya untuk pendidikan, untuk dakwah, ngarannya ini. Jadi bisa karena dengan lisan ngarannya itulah, bisa dengan pedang. Ada masanya dengan lisan, ada masanya dengan pedang, perjuangan tetap.
Dan cuma bahwa perjuangan dengan pedang itu bukan sesuatu yang aib, tetapi itu adalah sesuatu kebanggaan. Karena kayak inilah sebenarnya orang-orang nang bujur, sahabat-sahabat Nabi. Nah, peperangan di zaman Nabi tadi ada nang disertai oleh Nabi, 4 Nabi di dalam peperangan, ada nang Nabi sekedar mengutus sahabat-sahabat untuk tulak. Nah, nang Nabi, apabila Nabi umpat maka disebut dengan gazwah. Apabila Nabi kada umpat disebut sariyah. Jadi istilah sariyah itu peperangan cuma sahabat-sahabat Nabi nang tulakan. Apabila gazwah itu Nabi umpat. Di tahun pertama Hijrah pamulaan syariah ngarannya, yang Allah sudah kita bicarakan sebenarnya pada minggu tadi, cuma kita ulang untuk mengingat-ingat kembali. Itu pamulaan syariah artinya sahabat nang diutus, pasukan diutus oleh Nabi itu terjadi di bulan Ramadan. Jadi bulan Ramadan tahun 1 Hijriah. Nang dipimpin oleh Sayyidina Hamzah sebanyak 30 orang menghadapi pasukan Abu Jahal sebanyak 300 orang. 30 melawan 300. Tetapi kada terjadi peperangan, kada sampai bematian. Kebanyakan kayak itu, makanya perang besar itu dimulai memang perang Badar. Jadi makanya perang Badar itu terkenal. Adapun 8 peperangan sebelumnya itu banyak kada tahu, karena memang sebenarnya kada sempat terjadi peperangan, kada terjadi pengaruhnya kontak senjata. Nah, contohnya yang pertama ini tadi kan dihalat oleh orang kampung. Nah, artinya kami kan hendak di kampung kami bakal lahir. Nah, ini disuruh balik ke situ, nah ini disuruh balik ke situ, nah ini disuruh taruh ke Makkah, nah ini disuruh balik ke Madinah. Sementara Sayyidina Hamzah memang kada disuruh berperang selain daripada melawan kafir Quraisy. Jadi amunnya ini bakaras karena berperang lawan orang kampung ini. Nah, maka mundurlah, lalu dilaporkan lawan Rasulullah dan diterima oleh Rasulullah. Cuma paling kada tadi itu gerakan bahwa orang Islam kada tinggal diam, dizalim, disakiti oleh orang kafir Quraisy. Ada tugas kita untuk memajukan agama Islam, bahwa penghalang agama Islam itu Allah sendiri nang menyuruh. Jadi azinallah, Allah nang mengizinkan. Lilladzina qutilu bi annahum zulimu. Allah mengizinkan kepada orang-orang yang diperangi karena mereka itu sudah dizalim untuk melawan. Itu di dalam Al-Qur'an, izin daripada Allah. Dan ada banyak ayat itu bertahap, artinya perintahnya mulai diizinkan tadi sampai kayaknya ada diperintah kata-katanya. Itu di bulan Ramadan. Jadi nang pertama kita mengingatkan adalah peperangan itu Nabi mau utus benar aja, Nabi kada umpat. Sayyidina Hamzah tadi pemimpinnya sebanyak kurang lebih 30 orang, terjadi di bulan Ramadan tahun pertama. Kemudian nang kedua itu di bulan imbah Ramadan apa? Syawal. Masih tahun pertama juga lagi telah tahun 1 Hijriah telah. Itu nang diutus oleh Nabi siapa ngarang samalam? Ubaidah Ibnul Harith. Ulunlah membaca di dalam kitab sirah. Itu ada 2 riwayat, ada Ubaidah Ibnul Haris Ibnu Abdul Muttalib, itu satu riwayat. Ada lagi di dalam kitab lain menyebutkan Abdullah Ibnul Haris Ibnul Muttalib. Jadi ada Ibnu Abdul Muttalib, ada Ibnul Muttalib. Wallahu alam, ulun sendiri kada mencari ibahimat juga tah nang mana nang bujur di antara 2 riwayat tah. Cuma nang perlu dipahami apa beda Al-Muttalib lawan Abdul Muttalib. Al-Muttalib itu adalah dangsanak daripada Hashim. Hashim itu baisian anak, ngarannya Syaibah. Syaibah ini dikiau Abdul Muttalib. Ya kalau lah kayak itulah.
Kenapa maka dipanggil Abdul Muthalib? Karena arti Abdul Muthalib itu budaknya Al-Muthalib. Padahal ini bukan budaknya Al-Muthalib, tetapi kamanakan oleh Al-Muthalib. Nah, kisahnya karena ketika Abdul Manaf itu meninggal, Hashim atau Abdul Manaf, Abdul Muthalib bin Abdi Manaf. Abdul Manaf juga kalau lah Abbasidan. Ketika Abdul Manaf meninggal, nangaran Syaibah atau Abdul Muthalib ini tinggal lawan mama di Madinah, di Yathrib. Karena mama Sidin dari Bani Najjar. Jadi kayaknya makanya Nabi itu ada sabalah orang Madinah sudah. Jadi kuitan di Binyan daripada Abdul Muthalib itu berdiam di Madinah, orang Madinah dari Bani Najjar. Nah, Abdul Muthalib ini berdiam di situ lawan mama. Nah, ketika sudah genal, kayak itu sudah mukallaf, sudah akil balik, itu dijemputlah oleh Al-Muthalib ini kamanakan. Lalu dibawai kembali ke Mekah. Tetapi Mama Sidin sudah sebenarnya dikisahkan bahari kisahnya itu. Sebelum kelahiran Rasulullah. Nang keluarga di Bani Najjar sayang lawan anak ini kada diberiakan umpat ke Mekah. Nah, lalu ditawari oleh Al-Muthalib, sinang anak itu aja kita ambil keputusan. Nah, kita serahkan lawan Syaibah ini aja. Inya hendak umpat ke Mekah, ayo. Inya hendak bertahan di Madinah lawan mamanya, ayo. Nah, tetapi dijanjikan ikam ke Mekah bukan sekadar umpat ke Mekah mendatangi Mamarina, tetapi ikam akan menjadi pemimpin di kota Mekah karena ikam nang paling berhak mawaris abah menjadi pemimpin Mekah. Nah, lalu akhirnya Syaibah ini memilih mengkait ulun umpat ke Mekah aja. Nah, cager jadi pimpinan pang, jadi kepala. Nah, maka inilah nang berkuasa di Mekah pahabesan. Nah, ketika Muthalib itu datang membawa seorang remaja ini, ada orang nang mengira bahwa Muthalib ini datang dari Yathrib membawa budak nang bagus benar rupa. Lalu orang mengiau, ya Abdul Muthalib, wahai budaknya Muthalib. Dan walaupun akhirnya orang tahu bahwa itu lain budak, tetapi salajur gelar itu dipakai oleh Syaibah. Nah, inilah karena nang melahirkan Abdullah, abah Nabi kita. Jadi tadi kisah nang syariah nang kedua itu nang jelas dipimpin oleh keluarga Nabi, ngarannya Ubaidah ibnul Haris. Nah, adapun Ibnul Haris ada nang menyebutkan Ibnu Abdul Muthalib karena Abdul Muthalib memang ada baisian anak Al Haris. Nah, tetapi ada juga yang menyebutkan itu Al Haris bukan anak Abdul Muthalib tetapi anak Al Muthalib sama sekali ke atas lagi. Nah, Al-Muthalib itu memarina pulang dari Abdul Muthalib, ada juga isian anak Haris. Nah, ini Ubaidah ini anak nang Haris, anak Muthalib kah atau anak Abdul Muthalib? Wallahu a'lam. Tapi kada terlalu penting bagi kita itu. Nah, ini tak banyak 60 pasukan nang dibawa. Nah, nang dihadapi itu sekitar 200. Atap banyak musuh juga. Dan cuma sebagaimana nang pertama kada sampat terjadi peperangan. Di antaranya nang jadi kada terjadi peperangan karena tersulis sampai ke tempat nang dituju musuh sudah kada ada lagi. Antahu cagar hendak dihadang lalu belaju atau mencari jalan lain lalu kada bertemuan. Di akhir itu di awal bulan Syawal. Jadi mulai bulan Ramadan adalah itu di awal bulan Syawal itu syariah Ubaidah ibnul Harith. Kemudian di akhir bulan Syawal Nabi mengirim pulang. Nah, cuma ada sedikit tambahan. Sebenarnya nang kedua ini nang dipimpin oleh Ubaidah ini itu ada sudah melihat musuh orang kafir Quraisy cuma jaraknya jauh. Nah, kisahnya kayak itu. Jadi jarak jauh. Lalu ketika hendak berparak itu orang-orang Quraisy itu memanah melontarkan anak panah saling banyakan. Jadi kada kawa maju. Itu nang pertama. Nah, kemudian lalu dibalas. Nah, nang membalas ini
memanah juga kepada orang kafir Quraisy nang jumlahnya tadi 200. Satu dari nang 60 ini mengambil panah lalu memanah juga, ngarannya Sa'ad ibni Abi Waqqas. Ini penting untuk kita ingat di dalam sejarah lah. Napa nang perlu diingat bahwa panah nang pertama dilontarkan daripada orang Islam menuju orang kafir itu adalah panahnya Sa'ad ibnu Abi Waqqas. Sa'ad ibnu Abi Waqqas. Jadi ini pamulaan panah melayang dari busur orang Islam, itu panah Sa'ad ibnu Abi Waqqas. Karena ini kayaknya akan menjadi sejarah besar seterusnya, kisah Sa'ad ibnu Abi Waqqas. Pemanah Rasulullah, pemanah nang kada pernah meleset, pemanah nang didoakan oleh Rasulullah. Nang karena seterusnya sampai di zaman peperangan Sayyidina Umar ibn Khattab, di zaman Khulafaur Rasyidin, nang menaklukkan Persia, itu dipimpin oleh Sa'ad ibnu Abi Waqqas. Salah satu daripada sahabat nang pertama masuk agama Islam. Orang yang pertama didatangi oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq sesudah mengucap 2 kalimat syahadat kepada Rasulullah. Turun Sayyidina Abu Bakar Siddiq, itu dalam satu riwayat yang pertama didatangi adalah Sa'ad ibnu Abi Waqqas. Az-Zuhri. Kenapa maka disebut Az-Zuhri? Karena dari Bani Zuhrah. Siapa Bani Zuhrah? Bani Zuhrah itu adalah suku daripada Siti Aminah, mama daripada Nabi kita. Jadi bakula lawan Siti Aminah. Makanya Nabi kita menyambat paman. Khal kalau bahasa Arab, khal, paman daripada pihak ibu. Khal. Paman kone aja Nabi walaupun anum. Nabi diangkat menjadi Nabi umur 40. Nang pertama didatangi Nabi di luar rumah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sayyidina Abu Bakar Siddiq umur Sidin berapa? 38 tahun. Menyatakan Nabi lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq Tuhan Nabi 2 tahun. 38. Nah, Sayyidina Abu Bakar Siddiq imbahnya sudah mengucap 2 kalimat syahadat, turun dari rumah mendatangi rumah Sa'ad ibnu Abi Waqqas. Berapa umur Sa'ad ibnu Abi Waqqas? 17 tahun. Jadi masuk agama Islam umur 17. Walhasil karena perlu kita ingat juga di dalam sejarah ini, orang-orang yang masuk di dalam agama Islam itu anum-anum, pemuda-pemuda, remaja-remaja. Nang tua-tua ya jadi musuh Nabi. Nang tua-tua karas kada akun umpat. Jadi pengikut agama pejuang-pejuang itu remaja-remaja. Sayyidina Umar nang terkenal luar biasa berapa ketika Sidin masuk agama Islam, walau tadudi masuk Islam dah. Artinya banyak nang lain-lain sudah. Itu umur 27. Sayyidina Umar Ibn Khattab masuk agama Islam umur 27 tahun. Masih anum aja lagi. Jadi banyak nang belasan tahun tuh banyak. Sayyidina Mus'ab ibnu Umair kan sekitar 17 atau 18 tahun, kakak itu aja tah. Nah lalu nang ketiga, di akhir tadi daripada bulan Syawal, itu langsung Nabi pun mengirim pulang ketika ada mendengar berita, ada lewat di situ melewati Palak Madinah itu orang kafir Quraisy, lalu dikirim pulang. Dan walaupun ada banyak sekitar 20 orang laki-laki aja. Nang langsung dipimpin oleh Sayyidina Sa'ad ibnu Abi Waqqas. Mamarina Nabi Sa'ad ibnu Abi Waqqas. Bilanya datang saat itulah Sa'ad bin Abi Waqqas nih datang. Artinya Nabi nih berkumpul lawan beberapa sahabat lalu datang Sayyidina Sa'ad itu mesti ditarik Nabi diandak dihiga Sidin lalu ujar Nabi hadza khali, ini memarinaku. Walau anum tadi itu jauh anum Nabi 40 ini 17. Jadi ketika Nabi umur 50 ini masih umur 27 kayak itu dah. Cuma Nabi membanggakan benar ya, karena luar biasa memang orangnya. Hadza khali fal yurim ru'um minkum khalah. Itu hadis. Ujar Nabi ini memarinaku. Siapa nang kawa memperlihatkan salah satu daripada kamu akan memarinanya. Artinya ini memarinaku nah.
Ayo siapa nang hendak memadahkan memarinanya juga, artinya beisian memarina hebat kayak aku. Barataan sunyi kada dinang waninya karena kada ada beisian memarina nang hebat kayak memarina Nabi tadi nang bangaran Sa'ad ibnu Abi Waqqas. Ada anak Sa'ad ibnu Abi Waqqas itu ngarannya Muhammad lah, salah satu nih pulang kisah. Nah kayak itulah Muhammad, anak Muhammad bin Sa'ad bin Abi Waqqas itu mengumpulkan seluruh anak-anak, kumpulkan anak-anak, artinya cucu nih kayaknya daripada Sa'ad bin Abi Waqqas. Itu nampak dikisahkan satu persatu kisah peperangan Rasulullah, sebagaimana tadi Sayyidina Husain mengisahkan lawan anak Sayyidina Ali Zainal Abidin. Kayak itulah Muhammad bin Sa'ad bin Abi Waqqas mengisahkan kepada seluruh anak-anaknya peperangan Rasulullah. Lalu berkata, nah ini penting juga, sesudah tuntung berkisah tuh, hazihi ma'athiru abaikum fala tudayyi'uha. Ini adalah sejarah. Kenapa ngarannya abah-abah ikam, datu-datu ikam, kai-kai ikam, kai inilah perjuangannya. Fala tudayyi'uha, maka jangan kalian sia-siakan. Artinya ini pelajaran penting harus kita ingat. Agama Islam sampai kepada kita ini kada gampang. Tuhuk dahulu perjuangan orang bahari. Jangan sampai karena kita menganggap lawan agama Islam ini biasa-biasa aja. Dan sebagaimana kan kisah sejarah tadi kembali kepada merebut kemerdekaan Indonesia ini kada gampang. 350 tahun peperangan ya Allah melawan Belanda, Portugis, Jepang, macam-macam nah nang menjajah Indonesia ini. Lalu ketika kaum merdeka kada hitungan lagi berapa syuhada, berapa orang mati syahid untuk merebut kemerdekaan. Ternyata mbak sudah merdeka malah maksiat saja diisilah. Kan lawan narkoba, ya kalau lawan korupsi, lawan bejugit. Nah kayak inikah orang nang bersyukur, nang menghargai pahlawan. Nah kayak itulah diantaranya tadi pelajaran kita mempelajari peperangan-peperangan kada gampang. Memajukan agama Islam ini kada gampang, mempertahankan sampai tersebar ke anu kita. Jadi maksudnya supaya kita tahu itu, supaya kita umpatlah ada perjuangan juga memajukan agama Islam. Nah itu tadi kisah. Nang ketiga Sariyah. Jadi Sariyah nang pertama Sayyidina Hamzah, nang kedua Sayyidina Ubaidah Ibnul Harits, kemudian nang ketiga Sariyah Sa'ad ibnu Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Cuma di dalam nang ketiga ini kada terjadi peperangan juga pulang, tasulisih juga pulang. Imbah bulan Syawal napa pulang kita bertaruh kisahnya nih lah. Bulan demi bulan supaya kita lebih menghayati nih, merasakan kehidupan Rasulullah dan sahabat-sahabat. Bulan Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Napa nang terjadi peperangan? Jawabannya kada ada peperangan karena Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram adalah bulan haram. Kada boleh berperang. Jadi kada ada kisah perang di 3 bulan itu. Cuma sekaligus berarti ketika kita membicarakan bulan Muharram, berarti sudah memasuki tahun kedua Hijriah. Yalah karena kan Muharram itu sudah masuk tahun kedua, yalah awal bulan Muharram. Jadi sebenarnya tahun pertama itu kada setahunan penuh kalau kita menghitung kayak ini. Karena Nabi kita hijrah bulan Rabiul Awal. Jakanya mulai bulan Muharram juga berarti setahunan. Jadi sebenarnya tahun pertama kita menghitungnya itu cuma Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. 10 bulan saja lah. 10 bulan saja. Itulah tahun pertama Hijriah 10 bulan. Dan banyak peristiwa-peristiwa yang kita kisahkan itulah terjadi di tahun pertama. Jadi nang berakhir itu dengan bulan Zulqa'dah dan Zulhijjah itu adalah bulan-bulan haji. Itu kadada terjadi, apa ngarannya kadada terjadi peperangan. Karena orang pada waktu itu masing-masing melaksanakan ibadah haji. Dan di Makkah sendiri itu berlaku kada boleh ada terjadi peperangan. Jadi bebas siapa aja walau musuh bebas itu mengerjakan ibadah haji.
ada salah satu daripada orang Madinah yang mengerjakan haji ataupun umrah, lalunya tawaf di Ka'bah, lalu imbai itu taimbai lah tapairing lawan Umayyah bin Khalaf. Umayyah bin Khalaf itu ia nang menyiksa Sayyidina Bilal, majikan Sayyidina Bilal, yang menyiksa luar biasa sampai ditindihi batu, dijamur di padang pasir. Nang akhirnya ditukari oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq, dimerdekakan. Nah, lalu Umayyah ini nengaran emosi toh, walau sambil tawaf ketika melihatnya ada orang Madinah langsung aja mencaci maki lawan orang Madinah. Jadi ujar orang Madinah, "Ikam siapa?" "Aku Umayyah bin Khalaf, tokoh daripada Makkah." Ujar ini, ujar napa ngarannya, ujar orang Ansar. Ikam ya Umayyah nang disebut Nabi, memangnya apa? Nabi ikam ada menyambat ngaranku? Ada. Ujar Nabi ikam kena mati, kami bunuh. Langsung pucat Umayyah, kada kawal lagi menuntungakan tawaf, dan tak duduk di situ, diangkat orang basah layau. Tak kami disalawar. Han mendengar pandir Ansar aja nah kayak itu Umayyah bin Khalaf lah. Lalu orang bertakun, kenapa ikam bayi nang pandir kayak itu belum tantu bujur juga? Bayi orang mancam-mancam nang itu maka sampai tak kami ketakutanan memberi supan benar nih orang tua. Ujar Umayyah, 40 tahun 50 tahun kita bergaul lawan Muhammad, kada pernah kita mendengarnya berdusta. Mengakui kejujuran Nabi kita. Artinya amunnya bujur Nabi memadahkan, aku takutan bahwa aku cagar mati dibunuh orang Islam bujuran. Makanya kan ketika Abu Jahal itu menyeru orang-orang Quraisy untuk tulakan kaina perang Badar, walaupun ini belum lagi sampai kisahnya tah. Itu nang kada hendak tulak itu berdua. Nang kada hakun tulak tokohnya nah. Yaitu nang pertama Abu Lahab. Karena sudah ada ayat pang tabat yada Abi Lahab itu terkenal berannya, sudah dibilang nyata sakit akunnya sudah lah itu Abu Lahab. Itu kadawannya. Lalu balasan garing. Kemudian ada beisian mau tangi orang banyak. Lalu ujarnya ikam kawa abayar kada kawa jurang. Kayak itu aja ikam hendak bebas kada usah mikirakan lagi sampai sakit hati mikiran hutang ikam saling banyak lawan aku nah. Ikam menggantiakan aku tulak 4 perang. Akur jar orang ini. Nah, jadi itu salamat Abu Lahab. Nah, cuma mati juga apa habisnya di Makkah. Karena penyakit. Nang kedua, nang kadawan ditulak adalah Abu Sufyan bin Khalaf. Alasan macam-macam, bapadah aku sudah tua, aku garing, macam-macam alasan. Umayyah bin Khalaf tadi itu, Umayyah bin Khalaf. Kalau Abu Sufyan bin Harb. Umayyah bin Khalaf ini nang kadawan ditulak tadi itu. Ada 2. Cuma, nah Abu Jahal dalam satu riwayat ada lagi nang memadahkan nang lain daripada pada Abu Jahal, nang datang membawakan dupa parapin. Lalu dibuka baju gamis sidin lalu dikipasi, itu kisah bibinian Arab aja kayak itu tanya supaya harum. Jadi artinya dianggap ya ini bibinian sedang berdupa nih aja menghadapi 4 perang, maka supan lalu tulak jawab habisnya, dan memang terbunuh di tangan Sayyidina Bilal. Itu diantara peristiwa apa tadi di bulan Zulqa'dah, bulan Zulhijjah, bulan haji. Memasuki kita tahun kedua hijrah. Bulan apa pemulaan tadi? Muharram lah. Muharram berarti masih bulan haram. Kada ada terjadi peperangan. Nah kemudian bulan Muharram, bulan Safar. Ini sambil menghafal bulan nilai banyak orang kada hafal. Januari Februari hafal. Di bulan Safar inilah Ghazwah. Jadi kalau 3 nang terdahulu disebut Sariyah, itu Ghazwah nang pertama artinya Nabi umpat. Itu di bulan Safar tahun kedua Hijriah. Langsung Nabi nang tulak beserta 60 orang sahabat. Sama aja kisahnya, yaitu mendengar ada pasukan Quraisy nang sedang menuju
negeri Syam. Lalu dihadang oleh Nabi. Dan cuma tetap ada betamuan pulang. Enam 60 orang. Dan mulai saat ini Nabi sudah mulai pasukan itu membawa bendera. Nah, jadi ada bendera. Bendera Nabi putih. Nang pamulaan ini benderanya berwarna putih, tulisannya hirang. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi itulah bendera Rasulullah. Walaupun kayaknya ada di waktu nang lain, kesempatan nang lain, itu ada riwayat bahwa bendera Nabi hirang, tulisannya putih. An la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Cuma kesimpulannya kayak itulah, bendera Nabi itu antara dua macam aja. Kalau kainnya putih berarti tulisannya hirang. Kainnya hirang, tulisannya putih. Nah, sama aja tapi tulisannya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu disebut bendera Rasulullah. Bendera Saudi tulisannya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah juga, cuma bertambah kurma lawan pedang. Nah, itulah labihannya tah. Ada di kisah Nabi ada kisah gambar kurma, gambar pedang tuh ada tulisan itu aja, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bulan Safar tadilah. Nah, nang membawa bendera Rasulullah itu Sayyidina Hamzah. Sayyidina Hamzah itulah nang memegang bendera. Berganti-ganti di dalam peperangan tak, dan penting tuh orang-orang siapa nang memegang bendera. Cuma Nabi pemimpin tapi kada mengikuti bendera, malah Sayyidina Hamzah nang disuruh mengikuti bendera. Nah, kemudian ketika Nabi kita nang tulak, ini diantara kebiasaan Nabi juga nang perlu kita ketahui. Nabi mesti menunjuk seseorang nang mewakili sidin untuk memimpin kota Madinah. Jadi kada nang sambarang betulak-tulak itu kada. Bila Nabi kita tulak mesti ada ditunjuk sidin orang nang mewakili sidin, apapun permasalahan di Madinah datang ke situ. Nah, nang pertama kali ini orang nang ditunjuk Nabi untuk menjadi pemimpin atau wakil Nabi memimpin kota Madinah adalah Sayyidina Sa'ad ibnu Ubadah. Nah, Sa'ad ibnu Ubadah itu adalah salah satu daripada tokoh Khazraj, orang Ansar. Nang perlu juga kita ingat nih lah tambahan pengetahuannya. Mudahan kau mengatakannya banyak nih lah nang parlu-parlu aja nah ulun kisahkan. Peperangan Nabi nang 8 macam ini nah, nang 8 kali peperangan ini nah sebelum Badar nah. Itu kadada saikung pun daripada orang Ansar. Seluruhnya muhajirin. Jadi perintah Allah pertama itu cuma kepada orang-orang muhajirin karena mereka inilah nang bermasalah dengan kafir Quraisy. Jadi permasalahan antara orang Islam nang datang di Makkah lawan orang kafir nang menyakiti mereka di Makkah. Jadi permasalahannya itu. Nah, tetapi kaina mulai diizinkan orang Ansar itu umpat berperang mulai perang Badar. Jadi di perang Badar itu sudah umpat sebahagian daripada Ansar. Nah, jadi disitulah Ansar pamulaan umpat perang membantu Nabi, dapat izin untuk umpat membantu Nabi itu di saat perang Badar Kubra ngarannya. Karena kayaknya perang Badar ini ada 2 kali, ada perang Badar Sughra atau perang Badar Al-Ulah, kemudian yang kedua perang Badar Kubra. Tahun kedua Hijriah. Jadi berapa sudah peperangan? 4. Cuma baru 1 nang diumpati oleh Nabi nang bulan Safar ini. Di antara lah perjalanan Nabi itu bukan sekadar gagal tadi lalu bulikan kada betamuan atau kada kawa berperang, tetapi di antaranya itu Nabi ada mengadakan perjanjian-perjanjian dengan orang-orang yang dilalui oleh Nabi.
Arti perjanjian tadi perjanjian damai. Orang situ kada boleh memerangi Madinah, orang Madinah pun kada boleh menyerang kampung-kampung nang dilalui tadi. Dan saling menjaga keamanan, bahkan bisa ditambah itu perjanjian untuk sama-sama menolong. Seandainya mereka berperang dengan orang lain, bisa Nabi minta bantuan kepada Nabi, atau Nabi berperang bisa minta bantuan kepada suku-suku yang di luar kota Madinah tadi. Jadi ada musalahah ngarannya, ada perjanjian damai. Anta masuk nang pertama ini Nabi ada mengadakan perjanjian damai dengan Bani Dumrah ngarannya itu. Jadi Nabi perjalanan Nabi mengajar tadi kafilah Quraisy itu sampai ke Bani Dumrah, tetapi kada bertemu. Nah, lalu dengan Bani Dumrah itulah Nabi mengadakan musalahah ngarannya, mengadakan perjanjian damai. Bulan Safar, imba bulan Safar bulan Rabiul Awal. Disinilah sebenarnya nang persis 1 tahun sesudah hijrah ya kalau lah. Tetapi memasuki bulan kedua sudah. Bulan ketiga Muharram, Safar, Rabiul Awal, bulan ketiga daripada tahun kedua hijrah. Nabi kita tulak pulang membawa 200 orang sahabat. Nabi mendengar ada orang Quraisy, rombongan Quraisy yang dipimpin oleh Umayyah bin Khalaf, musuh tadana, berdagang. Cuma sebagaimana nang lalu ada sempat terjadi peperangannya kedalapannya kayak ini aja kisahnya dulu. Peperangan nang sebenarnya nang terbesar karena terjadi di perang Badar, perang nangka 9. Nah, cuma kita perlu menuntungkan kisahnya. Nang kelima ini disebut perang Buatun. Buat itu adalah tempat Nabi sampai ke Buat, lalu babulik karena kada bertamuan, lalu disebut perang Buat. Ghazwah Buat. Rabiul Awal. Rabiul Akhir kada ada peperangan apa-apa. Kemudian di bulan Jumadil Awal ada yang menyebutkan Jumadil Akhir, antara dua riwayat itu. Nabi pun kembali berangkat beserta 150 orang laki-laki dari Muhajirin keseluruhan. Itu menghadang pasukan Quraisy sampai ke satu tempat yang disebut Usyairah. Maka disebut Ghazwatul Usyairah. Nabi beserta 150 orang laki-laki. Itu antara dua riwayat, ada yang menyebutkan di bulan Jumadil Awal, ada yang menyebutkan Jumadil Akhir. Tetapi kemungkinan besar Nabi berangkatnya itu di akhir bulan Jumadil Awal, kembali ke Madinah sudah memasuki bulan Jumadil Akhir, kemungkinan kayak itu. Dan tetap sampai saat itu nang memegang bendera itu masih Sayyidina Hamzah. Asadullah gelar sidin adalah Asadullah itu napa? Singa Allah. Paman Rasulullah, memarina Rasulullah, ading oleh Abah Sidin Abdullah. Nang kaina gugurnya di mana Sayyidina Hamzah ini menyepian nang biasa bahaji umrah tahu kubur Sayyidina Hamzah di Uhud. Kaina gugurnya di Uhud. Bahkan diriwayatkan bahwa Nabi kita saban kamarian Kamis ziarah ke Uhud menziarahi mamarina Sidin. Lalu ini menjadi sunnah kepada orang Islam. Apabila ada keluarga yang sudah meninggal itu mulai sore Kamis diziarahi. Amunnya kada kaubar hari Kamis malam Jumat, kada kaubar malam Jumat hari Jumat, kada kaubar juga hari Jumat sibuk benar. Malam Sabtu kada sambat juga malam Sabtu, pagi Sabtu terakhir. Nah, ingatakan na arwah laki lawas benar kada tajarahi. Abah, mama, kula-kula kita tah turuti Nabi ziarah. Waktu ziarah itu adalah mulai sore Kamis sampai pagi Sabtu. Pilih antara itu. Ada ulun paling nyaman sudah alhamdulillah. Kenapa? Karena keluarga ulun mama abah kai dulak barataan di bunco masjid bila tuntung bajumahan.
singgah satu mat pas kalau waktunya tuh jadi nyaman nyata ziarah saban minggu sekali barang pada parak bener bang cuma nyebahnu aur tadi tuh saminggu sekali nang nyata dahulu tuh amunnya kawa amun jauh bener kada kawa nah ziarah nang jarak jauh aja kuitan pian di Jawa misalnya tuh amun saban Kamis ke Jawa kalau kubur sidin di Jawa ya kalau atau di mana kayak itu di Kaltim kan di mana kayak itu nah ada kawa ini nang parak maksudnya tentang kawa mendatanginnya kada kawa tadi ya sebulan sekali kada kawa sebulan sekali setahun sekali ya kalau lah misalnya tuh termasuk ujar tuh lawan paguluan namanya parak juga kayak tahunnya guru kita sudah meninggal kayak itu tah amunnya kawa tadi bilanya sore Kamis atau hari Jumat atau paling kada besokan Sabtu cuma bilanya jauh kada kawa ya sa apa kawa tadi kayak kita kan guru kita jauh di Sokompol ya kalau lah kada kawa kita mensaban Kamis kasih tak kesulitan kita misalnya nah misal kawa ada sebulan sekali kada kawa sebulan sekali setahun sekali lah habisan tah wayah apa ada waktu ziarah kita cuma menang sebulan sekali atau lebih tadi kada mesti Kamis sampai Sabtu pan terserah wayah apa kawa aja tah cuman kisah Nabi tadi telah kisah Nabi ziarah lawan paman sidin nenek itu rancak kamarian Kamis sore Kamis tulak Nabi ke Uhud lalu ziarah di Uhud ada ulama nang masih hidup inilah ulamanya salah satu ahli sejarah ulama masih hidup orang Kuwait ngaran sidin Dr. Tariq Suwaidan itu sidin sampat ya sidin aku waktu masih di Mekah Dr. Tariq Suwaidan ini masih di Mekah masih hidup orangnya jadi ulama besar ahli sejarah di Kuwait kalau ada salah aku mengalami ya sidin di masa banjir di Uhud jadi ada banjir di Uhud lalu itu napa ngarannya longsor sampai kelihatan syuhada Uhud itu timbulan jadi sidin melihat menyaksikan dan sempat melihat nang ini Sayyidina Hamzah itu berataan tahu orang karena keistimewaannya walaupun kada pinando lagi kalau cuma yang pertama berataan utuh kada ada rusak kayak hanyar mati darahnya masih mengalir daripada Sayyidina Hamzah masih segar darah Sayyidina Hamzah cuma diketahui pertama nang jadi tahu mesti nang ini nang Sayyidina Hamzah di antara 70 orang itu pertama paling paling panjang ya karena kisahnya Sayyidina Hamzah itu termasuk orang nang sampai batis bila duduk di kuda batis sampai ke tanah entah nang tinggi kayak Sayyidina Umar kayak termasuk Abu Jahal sampai jaring itu orang-orang nang tinggi khatat kalau bahasa Arab namanya. Kemudian nang kedua karena awaknya itu matanya itu kada lagi kemudian dadanya balah karena kan dibalah oleh Wasy itu dikeluarkan paparutan dan sebagainya satu-satunya nang dimakan oleh Hindun jantung sidin adalah jadi ketahuan lah masih dan darahnya itu tadi nang bekas lukanya itu masih segar lagi kada karing padahal lebih daripada 1400 tahun ya lah luar biasa jadi lalu kisah kubur sekarang itu adalah dipindah jadi nang ada ini lain lawan Uhud nang dahulu artinya di Subalah manakah itu tadi karena longsor gunungnya lalu keluar lalu diandak ke tengah ke dataran nang rata iya Uhud nang ini bahkan di pagar sakalilingnya jadi Uhud nang ini lain pada nang dikuburakan di zaman Nabi nang dikuburakan zaman Nabi itu lebih tinggi di parak gunungnya itu cuma waktu hujan tadi lalu banjir lalu itu timbulan mayat-mayat itu tadi jadi itu baru beberapa puluh tahun yang lalu kayak itu terjadi jadi orang-orang yang ada di Makkah waktu itu tuh banyak kan yang menyaksikan itu bahkan di antara ulama tadi ini si Ano ada yang tahu kayak itu sahabat-sahabat Nabi. Kalau kita ziarah ke Uhud tuh ada tulisannya tuh ada di situ apa ngarannya model kayak monumen. Nah di situ ada ngaran-ngarannya ada bahkan ada gambarnya di situ di sini jalannya orang Islam di sini datangnya tentara Khalid bin Walid di sini pasukan orang kafir ada tak? Amunnya mengerti tulisannya huruf Arab berataan. Melihat itu tulisan ada monumennya di situ di Uhud. Banyak melihat apakah itu juga bacaannya aja. Kada tahu taruh saja tuh kada tahu nih kisah Uhud. Di bulan Jumadil Akhir
Tadi awal akhir Jumadil awal dan awal Jumadil akhir ya kalaulah Ghazwah Usyairah ngaranna. Nabi kita bersama dengan 150 sahabat daripada Muhajirin itu mah berperang, tetapi kada betamuan juga, kada terjadi peperangan, masih nang memegang bendera Sayyidina Hamzah. Lalu nang ke-7 sebenarnya ini nomor 7. 10 hari sesudah bulik Nabi ke Madinah, mendengar berita bahwa ternak orang-orang Madinah yang berada di pinggir kota Madinah, jadi di luar kota Madinah, di situ ada padang rumput nang luas, lalu banyak ternak orang Madinah nang dilapas di situ, baik kambing ataupun unta, itu diserang oleh satu suku Bani Fihr. Lalu diambilnya kambing dan unta-unta tadi. Nah, ini perampok ngaranna. Mendengar berita itu langsung Nabi mengumpulkan sahabat-sahabat untuk merebut kembali. Nah, lalu dengan beberapa orang sahabat langsung disasahi oleh Nabi. Sampai melewati kampungnya, di kampungnya yaitu orangnya lari kada ada lagi. Ngarannya pemimpin daripada Bani Fihr ini adalah Kuruz ibnu Jabir. Kurzun ibnu Jabir al-Fihri. Nah, ini nang merampok tadi. Jadi Nabi berperang dengan persiapan perang dengan beberapa sahabat, tetapi kada betamuan. Orangnya takutan melariakan diri. Dan ini nang penting juga. Ini sebenarnya Nabi menyasahi orang ini sampai ke dekat atau parak Badar. Jadi Badar itu adalah satu tempat antara Makkah lawan Madinah. Sampai ke parak Badar itu Nabi kita. Makanya peperangan ini atau perang nang dipimpin Nabi disebut perang Badar nang pertama. Jadi apabila disebut Al-Badrul Ula, Ghazwatul Badril Ula, yaitu sebenarnya adalah Nabi kita berusaha untuk merebut kembali karena binatang ternak yang dirampas oleh Kuruz ibnu Jabir al-Fihri ini. Tetapi Nabi kada batamuan, kada terdapat bersembunyi di manakahnya. Lalu babuliklah Nabi pulang ke Madinah. Peristiwa itu terjadi 10 hari kurang lebih sesudah buliknya Nabi daripada perang Usyairah. Itu tadi bulan apa tadi? Jumadil akhir. Sebuting lagi. Bulan apa yang Jumadil akhir? Rajab. Hampir setahun lah udah ulang. Kita tadi berkisah mulai bulan puasa ya lah. Sampai Rajab sampai bertemuan bulan puasa pulang. Jadi hari ini setahun kisah. Diringkas. Bulan Rajab adalah bulan haram. Ingatan bulan haram itu pertama bulan Rajab, terpisah saurangan, kemudian ada 3 bulan berturut-turut, Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram. Berarti kada boleh ada perang. Lalu ketika sudah parak habis bulan Rajab, jadi belum habis, parak habis sudah. Nabi mengutus 8 orang laki-laki untuk melihat-lihat keadaan di Makkah. Langsung. Karena selama ini tadi kada mau berhasil menghadang ini, jadi kayak apa keadaan di Makkah sebenarnya kada ketahuan. Lalu Nabi mengutus 8 orang. Nah, 8 orang ini dipimpin oleh ngarannya Abdullah ibnu Jahash. Abdullah ibnu Jahshin. Makanya disebut Sariyah Abdullah ibnu Jahash. Walhasil berjalan batis ya kisahnya nih menuju Makkah untuk melihat keadaan orang kafir Quraisy di Makkah, mendapatkan berita. Jadi ini model kayak mata-mata bener aja. Sampai beberapa hari kayak itu telah akhirnya mereka berada di antara Makkah dan Taif. Pada satu waktu mereka melihat ada beberapa orang rombongan Quraisy sedang membawa
makanan, barang makanan. Jadi ada beberapa ekor unta membawa barang makanan. Lalu tapi kira sebahagian di antara orang berdelapan, nah ini orang kafir Quraisy, nah ini musuh kita sarang kada. Ujar sebahagian yang lain, kita ini disuruh memata-matai aja. Tetapi sudah turun perintah Allah berperang. Bilanya orang Quraisy berarti kafir harbi, boleh aja kita perangi sudah. Karena musimnya musim perang sudah. Ujar yang lain, ya aku sependapat aja memang perlu diperangi. Cuma kita ini masih berada di bulan Rajab kah atau sudah habis kah bulan Rajab? Nah ini nang ragu-ragu. Jadi di dalam keraguan itu tadi, masih bulan Rajab atau bulan Sya'ban, boleh kada kita perangi orang ini, itu timbul. Lalu akhirnya amunnya kita betakun dahulu lawan Nabi atau kayak apa caranya, ini kalambatan ini musuhnya para keliwat sudah, ini kita harus berijtihad aja. Artinya kita ambil kesimpulan aja, kemungkinan besar ini sudah habis bulan Rajab dan kita diizinkan untuk berperang. Lalu diseranglah orang-orang nang ini tadi. Anwal hasil terbunuh satu orang daripada orang kafir Quraisy, kemudian yang lainnya bukahan, lalu dapat ditawan 2 orang. Dan hartanya tadi dibawa seluruhnya sebagai rampasan perang, lalu dibawa ke Madinah. Nah lalu berarti pulang tambahan pelajaran kita apa? Inilah sebenarnya peperangan yang sebenarnya terjadi, yaitu perang nang ke-8 ini Sariyah Abdullah ibnu Jahsy. Dan disinilah Abdullah ibnu Jahsy ini bergelar, disebut oleh sahabat-sahabat yang lain sebagai Amirul Mukminin, artinya panglima atau pimpinan orang-orang beriman yang berperang sebenarnya. Lalu dibawalah tawanan tadi 2 orang, dibawa ke Madinah, harta rampasan dibawa ke Madinah. Cuma ada berita yang kada nyaman, yaitu bahwa orang-orang Makkah itu memberitakan, karena memang sengaja dibesar-besarkan, bahwasanya Nabi kita memerintahkan berperang di bulan haram. Karena ujar mereka waktu itu masih bulan Rajab. Jadi boleh jadi tepatnya waktu itu kalau dihitung bulan Rajab itu memang bujur tanggal 30 Rajab. Tetapi bagi orang yang menghitung itu sudah 1 Sya'ban, sudah habis bulan Rajab, karena Sya'ban Rajab dihitung 29. Jadi inilah permasalahan itu. Cuma karena orang kafir tadi kata ketujuh lawan orang Islam, lalu dipadahkan bahwa orang Islam berperang di bulan haram. Nah, buktinya mereka membunuh ngaran, siapa yang dibunuh tadi ngarannya Amr ibnul Hadrami, itu orang pertama daripada kafir Quraisy yang dibunuh, ngarannya Amru ibnul Hadrami, manusia pertama yang dibunuh daripada orang kafir. Nah, ini membunuh ujarnya di bulan haram. Nah, lalu turunlah ayat napa daripada Allah Ta'ala, yas'alunaka an syahril haram qitalin fihi qul qitalun fihi kabir. Artinya dipadahkan, artinya orang Islam mahalalakan sudah bulan haram untuk berperang. Lalu turun ayat memedahkan bahwa kami tetap aja, Allah tetap mengharamkan perang di bulan haram, termasuk bulan Rajab. Adapun orang Islam kenapa tadi maka ingin berperang, karena ingin berijtihad menganggap itu sudah habis bulan Rajab, sudah masuk bulan Sya'ban. Nah, makanya terjadi perbedaan itu kada jadi masalah. Artinya bukan basing saja kita hendak berperang di bulan haram. Nah, maka Nabi kada menyalahkan lawan sahabat-sahabat tadi. Anang 2 orang itu akhirnya ditabus oleh orang Quraisy. Jadi tabusannya ditambah harta rampasan perang tadi itu dibagi oleh Nabi kepada orang yang berdelapan tadi, kecuali 1/5 itu menjadi harta kaum muslimin beratan, menjadi baitul mal, artinya khumus. Nah, mulai saat itulah ada khumus. Bulan apa ini tadi? Sya'ban. Nah, sebelum memasuki bulan Ramadan, sebuting penutup sama sekali, turun perintah puasa Ramadan. Jadi turun perintah puasa di bulan Ramadan itu turunnya ayatnya di bulan Sya'ban tahun kedua Hijriah. Jadi menjelang memasuki bulan Ramadan, turun ayat yang berbunyi Syahru Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an.
hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Padahal tuh ayat itu turun bulan Sya'ban, tapi mengisahkan tentang bulan Ramadan. Jadi syahrul Ramadan, bulan Ramadan, alladzi unzila fihi al-Qur'an, yang pada bulan itulah turun Al-Qur'an, kurang lebih berapa? 15 tahun yang lalu. Waktu Nabi kita di Gua Hira. Yang 13 tahun di Mekah, 2 tahun sudah di Madinah, kan berarti kurang lebih sekitar 15 tahun yang lalu. Inilah yang cagar kita hadapi. Nah, lalu di dalam ayat itu sambungannya, faman syahida minkumus syahra falyasumhu. Barang siapa betamuan kaina lawan bulan Ramadan kada mati, termasuk kita. Nah, bulan Rajab kena Sya'ban, betamuan kita bulan Ramadan, falyasum, maka hendaklah dia puasa. Nah, itulah awal perintah puasa. Turun di bulan Sya'ban. Nah, lalu bersiap-siaplah orang Islam menyambut kedatangan bulan Ramadan. Ada perkara rukun Islam nang ketiga, nang penting untuk dilaksanakan, yaitu puasa Ramadan pertama dialami oleh orang Islam. Tetapi karena bukan sekadar puasa nang terjadi, bahkan peristiwa terbesar di dalam sejarah Islam itu akan terjadi di bulan puasa tahun kedua Hijrah, yaitu Perang Badar Al-Kubra. Nah, nang disebut di dalam Al-Quran itu diabadikan sebagai Yaumal Furqan, ujar Allah. Yaumal taqal jam'an, hari pembeda. Disinilah bangkitnya agama Islam dan runtuhnya kafir Quraisy. Dan kekalahan di situ, penentu, hari penentu di situ, karena bilanya kalah orang Islam pada hari itu, hancurlah agama Islam, hilang dari sejarah. Tetapi ketika menang, maka salajurlah Islam itu akan terus maju sampai hari ini. Itu penentunya adalah perang Badar. Insyaallah karena secara terperinci kita akan membicarakan pada pengajian yang akan datang. Mudah-mudahan kita diberi Allah taufik dan hidayah, amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Insyaallah.
sahabat tadi. Nang 2 orang itu akhirnya ditabus oleh orang Quraisy. Jadi tabusannya ditambah harta rampasan perang tadi itu dibagi oleh Nabi kepada orang nang berdelapan tadi, kecuali 1/5 itu menjadi harta kaum muslimin beratan, menjadi baitul mal, artinya khumus. Nah mulai saat itulah ada khumus. Bulan apa ini tadi? Sya'ban. Nah sebelum memasuki bulan Ramadan, sebuting penutup sama sekali. Turun perintah puasa Ramadan. Jadi turun perintah puasa di bulan Ramadan itu turunnya ayatnya di bulan Sya'ban tahun kedua Hijriah. Jadi menjelang memasuki bulan Ramadan. Turun ayat yang berbunyi Syahru Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Padahal itu ayat itu turun bulan Sya'ban, tapi mengisahkan tentang bulan Ramadan. Jadi syahrul Ramadan, bulan Ramadan, alladzi unzila fihi al-Qur'an, yang pada bulan itulah turun Al-Qur'an, kurang lebih berapa? 15 tahun yang lalu. Waktu Nabi kita di Gua Hira. Yang 13 tahun di Mekah, 2 tahun sudah di Madinah, kan berarti kurang lebih sekitar 15 tahun yang lalu. Inilah yang cagar kita hadapi. Nah lalu di dalam ayat itu sambungannya faman syahida minkumus syahra falyasumhu. Barang siapa betamuan kaina lawan bulan Ramadan kada mati, termasuk kita. Nah bulan Rajab kaina Sya'ban betamuan kita bulan Ramadan, falyasum, maka hendaklah dia puasa. Nah itulah awal perintah puasa. Turun di bulan Sya'ban. Nah lalu bersiap-siaplah orang Islam menyambut kedatangan bulan Ramadan. Ada perkara rukun Islam nang ketiga nang penting untuk dilaksanakan, yaitu puasa Ramadan pertama dialami oleh orang Islam. Tetapi karena bukan sekadar puasa nang terjadi, bahkan peristiwa terbesar di dalam sejarah Islam itu akan terjadi di bulan puasa tahun kedua Hijrah, yaitu perang Badar Al-Kubra. Nah, nang disebut di dalam Al-Quran itu diabadikan sebagai Yaumal Furqan, ujar Allah. Yaumal taqal jam'an, hari pembeda. Disinilah bangkitnya agama Islam dan runtuhnya kafir Quraisy. Dan kekalahan di situ, penentu, hari penentu di situ, karena bilanya kalah orang Islam pada hari itu hancurlah agama Islam, hilang dari sejarah. Tetapi ketika menang maka salajurlah Islam itu akan terus maju sampai hari ini. Itu penentunya adalah perang Badar. Insyaallah karena secara terperinci kita akan membicarakan pada pengajian yang akan datang. Mudah-mudahan kita diberi Allah taufik dan hidayah, amin ya rabbal alamin. Ala hadin niyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin nabi. Al-Fatihah.